katakanmu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormatmu. Cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku. Semua kuberikan padamu. Kuduskan agar tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Mari dage sibenaken kebaktinta i bas wari enda. I bas gelar Dibata Bapa si mada kerina si nasa lit, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Rembang reh ku je kapten kapal, e maka nina man juna, "Kuga maka kam tunduh saja? Kekeken, ertotolah man Dibatandu, mbera-mbera iperdiatekenNa kita, maka ola kita bene." Juna 1 ayat 6. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata i bas paksa enda, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si mada kegeluhen kami, reh kami ku lebe-lebeNdu i bas paksa enda. Ate kami guna isi alu kebenaren firman Tuhan. Ngerana dage Kam nandangi kami kerina, Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu si megi-megi bas paksa enda. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kerna kebenaren firman Tuhan. Bujur Bapa, endesken kami dage pertoton kami enda ku bas tan Tuhan. Kam dage si nguasai pusuh ras perukuren kami. Alu bage metinggel kami kerna Kata Tuhan si seh nandangi kami bas paksa enda. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto, ersembah, ngataken bujur man baNdu saja. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas Epesus 1 ayat 15 seh ayat 23, Epesus 1 ayat 15 seh ayat 23, bagenda kerna Kata Dibata kuogeken man banta kerina. Pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. la aku lupa notoken kam. Kupindoken man Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata, gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage, banci itehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah itehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa, ras gelah itehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen, asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Terjeng jenda kerna pengogen Kata Dibata man banta i bas paksa enda. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, khususna man bandu kekelengen kami i GBKP Runggun Tangerang, mejuah-juah man bandu, salam sitandan. Arah kami nari, gelarku Pendeta Siska Febriani Beru Tarigan, si paksa genduari melayani i GBKP Runggun Timbalau, Klasis Medan Deli Tua. Kekelengen Tuhan, khususna kam kerina perpulungen i tengah-tengah Runggun Tangerang uga beritandu i bas paksa enda, pengarapen kami dapeti video enda kam alu keriahen ukur, man bandu kerina perpulungen Efrata, Betlehem, Imanuel, Maranata, Nasaret, Jerusalem, Getsemani, Yudea. Tetap semangat kita i bas ndalani kegeluhenta, bage pe i bas kerina pekan si lakoken kita sepanjang minggu enda. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken i bas paksa enda, bahan renungenta si seh man banta arah Epesus 1 ayat 15 seh 23 enda ndai, ningetken man banta kerna memang arti penting sebuah persadan. Uga kin situhuna adi ngerana kita kerna kedekatan ataupun ngerana kerna ikatan, ya, ikatan yang baik i bas persadan. Uga situhuna ikatan yang baik i bas perpulungen. Uga kin situhuna ikatan yang baik antara aku ras kam atau antara kita ras temanta. E ngerana soal persadan. Gelah adi lit ikatan yang baik sapih-sapih kita, lit ikatan yang baik i bas perpulungen e, tentu dampak yang lahir dari ikatan itu juga adalah sebuah kebaikan. E maka, penting kal si jadi perenungen man banta i bas wari enda, uga situhuna ikatan yang baik i bas perpulungen e, gelah teridah dampakna i bas perpulungen e nari. Ngerana soal perpulungen, ngerana soal persadan, tentu harus sieteh apa sih sebenarnya dasar i bas perpulungen e, dasar i bas persadan e. Ras pelajaren e si nen i bas wari enda, i bas Epesus 1 ayat 15 seh 23 enda, gelah lebih paham kita. Ternyata em dasarna jumpa kita, ras em dasarna kita berbuat yang baik i bas kegeluhenta. Kai si jadi renungenta i bas paksa enda? Arah pertoton Paulus sidah si pemena, maka Paulus dan jemaat Efesus memiliki hubungan yang baik. Lit rasa keterikatan yang baik, lit rasa persadan yang baik. Maka perpulungen Efesus ras Paulus memiliki sebuah, ya, hubungan batin, adi ning kami i jenda. Engkai maka bage? Sebab waktu Paulus nulisken surat enda i bas penjara, ternyata Paulus tidak mengalihkan pandangannya dari jemaat Efesus. Aminna Paulus enda paksana i penjara, tapi isempatkenna nulis, ya, nulis surat enda man jemaat Epesus, sempatkenna menyapa, sempatkenna meteh apa sih sebenarnya yang terjadi pada saat ini i tengah-tengah tantangan kiniteken si lit i bas jemaat Epesus. Ertina maka hubungan yang terjadi antara Paulus dan jemaat Epesus ternyata tidak dipisahkan oleh jarak. Hubungan Paulus dan jemaat Epesus tidak dipisahkan oleh situasi, tapi mereka disatukan dalam sebuah keadaan, yaitu persadan. Ya. I jenda ikataken Paulus maka, "Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata." Paulus mengenal jemaat Epesus dalam kebersamaannya. Paulus mengenal jemaat Epesus dalam ketekunannya. E maka, engkai makana siidah ndai jenda mereka sangat dekat erkiteken dua hal si inanami jemaat Epesus. Yang pertama adalah karena iman, dan yang kedua adalah karena kasih yang ada dalam diri mereka. Ya, si pemena erkiteken begi Paulus kinitekenna tetap man Kristus Yesus, ras itehna apa yang dilakukan jemaat Epesus enda nandangi kalak si deban, nandangi anak-anak Dibata si deban. Maka nina Paulus ndai, "Kenca kubegi ras kueteh maka tetap kam erkiniteken man Dibata, ras lakokenndu si terbaik nandangi anak-anak Dibata." Paulus melihat ini adalah sebuah kerinduan yang sangat dalam, bahwa Paulus sangat mengenal jemaat Epesus. Dan dia lihat, ternyata jemaat Efesus meskipun tidak bersama-sama dengan Paulus pada saat itu, yang terjadi adalah kedekatan dalam jarak jauh, dalam doa. Dan Paulus melihat itu, jemaat Efesus tetap dalam imannya kepada Tuhan dan juga perbuatannya menunjukkan kasih terhadap sesama. Si peduaken kekelengen Tuhan. Ternyata apa yang dialami jemaat Efesus enda erbahansa Paulus ngataken bujur man Dibata ras ertoto man Dibata kerna jemaat e. Keriahen ukur, kebanggaan Paulus terhadap jemaat Efesus yang semakin dekat dengan Tuhan, dan juga kebanggaan Paulus si teridah dampak si ibahan jemaat Efesus ndai, ternyata e mpeturah ukurna ngataken bujur man Dibata. Ras e mpeturah ukurna guna terus ertoto kerna perpulungen e. Ertina kekelengen Tuhan i bas bagin si peduaken enda, maka apa yang dilakukan oleh jemaat Efesus didukung Paulus sepenuh hati. Ya, sepenuh hati. Maka ikatakenna ndai, "Kuinget kam, kukataken bujur man Dibata, ras la aku lupa ertoto kerna kam." Janah spesifik kal kai kin pertoton Paulus kerna jemaat Efesus. Ya, banci siperdiateken masing-masing, mulai ayat 17 seh ayat 23, enda me ulih pertoton Paulus nandangi jemaat Efesus. Ikatakenna i jenda, "Kupindo man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia." Yang pertama, Paulus meminta dalam doanya kepada Tuhan supaya jemaat Efesus sangat mengenal Tuhan. Penandaita kerna Dibata erbahansa kelakuanta, perbuatanta pe rikutken sura-sura Dibata. E maka si pemena kal si ikataken Paulus i bas pertotonna kerna jemaat Efesus, "Kupindo man Tuhan gelah kam mengenal Tuhan, gelah tambah penandaindu, kepentarenndu, ras ibereken man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia." Yang paling utama yang diminta Paulus dalam doanya adalah supaya jemaat Efesus sangat mengenal Allah i bas kepentaren, bage pe i bas Kesah Si Badia si ibereken nandangi ia. Si peduaken kekelengen Tuhan, kupindo man Dibata, gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage, banci itehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah itehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Bagin si peduaken enda isingetken Paulus i jenda i bas pertotonna nandangi Tuhan, gelah Tuhan mbuka pusuh perukuren. Ya, nalangi pusuh perukuren jemaat i Efesus gelah tuhu-tuhu terang. Ya, terang pengenalannya akan Allah, terang pengarapenna nandangi Dibata, ras tehna maka dia adalah anak-anak Tuhan. Ras itehna nina ndai jenda, seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Bagin enda ningetkensa maka talang min pusuh perukuren jemaat Efesus kerna kai pertoton Paulus man Dibata. Talang pusuh perukurenna bahwa dia sangat berharga i lebe-lebe Tuhan. Maka itehna meherga kal ia i lebe-lebe Tuhan, ras isikapken Dibata man bana erta-erta si mulia, si lit, si ibereken Tuhan nandangi anak-anak Dibata. Ertina si peduaken enda adalah supaya mereka tahu, mereka sangat berharga i lebe-lebe Dibata, ras enggo isikapken Dibata man bana erta-erta si mulia sebagai anak-anak Tuhan. Si peteluken kekelengen Tuhan, ras gelah itehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasa si mbelin, si ipakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen, jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Adi sinen ndai i bas bagin si peteluken si lit i bas renungenta i bas Efesus enda, maka pertoton Paulus kerna jemaat Efesus e me kap gelah jemaat Efesus e mengerti akan arti atau makna kehadiran Tuhan Yesus i tengah-tengah kegeluhenna. Ya. Kai ertina Yesus hadir man bana, ras uga kin situhuna kuasa Kristus e erdahin i tengah-tengah kegeluhenna? Ternyata di sinen mulai ayat 19 ras seh ayat 23 i jenda isingetken gelah perpulungen e tahu betul maka kuasa si erdahin i bas kegeluhenna, kuasa si erdahin i bas persadanna, e me kap kuasa Dibata. Kuasa Kristus. Kuasa Kristus e belinen asangken kerina kuasa si la teridah i bas doni enda, belinen asangken kerina jabaten asa si terbelasken, bage pe i bas kerina kuasa-kuasa si lit i tengah-tengah doni enda, baik si teridah, baik si la teridah. Kerina ikatakenna ndai jenda, gelah paham, ras sadar, ras eteh perpulungen Efesus maka kehadiran Tuhan Yesus ras kuasa si lit i bas Ia belinen asangken kerina kuasa-kuasa si deban. Ya, e maka ikataken i jenda kekelengen Tuhan. Si terakhir i bas bahan renungenta enda i bas ayat 23. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit i bas subuk i bas japa pe. Adi siperdiateken enda, maka i bas Kristus itamaken Dibata kuasa guna menjadi kepala i bas perpulungen e, i bas kai-kai pe. Jadi adi selaku kepala, berarti perpulungen e harus ngiketken bana ku bas kepala e. Perpulungen e harus engkuhi ia, janah ia engkuhi perpulungen e. Ya, e maka ikataken ndai jenda, perpulungen e kula Kristus. Ada kesatuan di antara Kristus ras perpulungen, sebab kuasana erdahin i bas perpulungen e ras kerina si nasa lit subuk i ja pe. Arah bagin perenungenta i bas wari enda, kekelengen Tuhan, piga-piga hal yang menjadi refleksi man banta secara bersama i bas paksa enda, e me kap si pemena kerna pengenalenta akan Tuhan. Adi nina ndai i jenda, maka kai si inanami Paulus, ikatan yang dirasakan Paulus dengan jemaat Efesus membuat mereka sangat mengenal akan Tuhan. E maka si pemena bagin refleksi si iangkatken kami bas paksa enda, uga nge enda kita enggo nandai Dibata i bas kegeluhenta. Ya, pengenalan yang baik kerna Tuhan, e akan berbuahkan yang baik i bas kenyataan kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, pengenalenta akan Dibata e tidak dibatasi, ya, oleh pikiran manusia, atau tidak dibatasi oleh kemampuan manusia semata. Sebab adina sura-surata ngenca guna terus mengenal Tuhan, akap kami e tidak memungkinkan kita. Karena apa? Karena kuasa manusia terbatas. Tapi kehadiran Kristus i bas kita, ya, kehadiran kuasa Tuhan i bas kegeluhenta, kehadiran kuasa Kesah Si Badia i bas kita, gegeh kepentaren si rehna i bas Dibata nari memampukan kita untuk mengenal Allah lebih baik lagi dalam hidup kita. I tengah-tengah situasi kegeluhenta jaman enda, kerina kita si paksana genduari ngenanami masa-masa sulit i tengah-tengah pandemi COVID-19, ya, virus corona enda. Ate kami dalam situasi yang seperti ini pun, kam ras aku semakin mengenal Allah dan pekerjaan Tuhan dalam hidup kita. E maka, i tengah-tengah ibadahta masing-masing, i bas jabunta, i bas pekan enda pe, adalah salah satu cara guna mengenal Allah dalam kehidupan kita. Si peduaken kekelengen Tuhan ulih pertoton Paulus, ya, ras jemaat Efesus i bas persadanna i bas perpulungen e, tentu berdampak baik i tengah-tengah kegeluhenna. Adi sidah ndai melala perbuatan kasih si ilakoken jemaat Efesus nandangi kerina kalak si deban, nandangi anak-anak Dibata si deban. Ulih pertoton Paulus, ulih pengataken bujur Paulus ras jemaat Efesus memberikan dampak yang baik nandangi sekitarna. Ateta pe, i bas ulih pertotonta sepanjang pekan doa GBKP 2020 enda memberikan dampak yang baik nandangi kita, bage pe nandangi kalak si deban. Tentuna uga maka banci enda terjadi adi lit kesadaran pribadi lepas pribadi, adi lit kesadaran jabu-jabu i tengah-tengah GBKP si malem enda, guna terus bertekun, guna terus ertoto, guna terus njagai persadan i bas perpulungen e. Mungkin tidak disatukan dalam satu ruangan, mungkin tidak disatukan dalam satu tempat, tapi i bas kerina rumah-rumahta nari lit pertoton si mehuli, lit dampak yang baik si igejapken kalak si deban arah kehadirenta. E maka, mari, tetap kita tekun, tetap kita lajar, tetap kita berdoa, ngiket persadanta yang baik i tengah-tengah kegeluhenta, alu bage lit ulih si mehuli si ilakoken perpulungen e guna banci mereken hal-hal yang baik, hal-hal si mehuli nandangi sekelewetna, lepas asa si e. Si peteluken ate kami yang paling penting adalah sijadikenlah doa sebagai gaya hidup bersama. Ya, pertoton kalak si tek nandangi Tuhan, tentu ibereken Tuhan nge man bana kai si ipindona. Ya, maka mewujudkan, ya, doa sebagai gaya hidup bersama, akap kami enda sebuah hal si harus sitekadken i bas paksa enda. Gelahna adi biasana, biasa-biasa denga kita ertoto misalna, atau lenga bo seh ku bas bangsa negarata kita ertoto, atau biasa dirita saja ngenca sitotoken. Tentu i bas pekan doata, Pekan Doa GBKP 2020 enda ningetkenca man banta, sijadikenlah doa e sebagai gaya hidup. Uga kita nginget pemerintahta si baba i bas pertotonta. Uga kita nginget perpulungenta si baba i bas pertotonta. Siinget temanta, siinget si la meriah ras kita si baba kerna bas pertotonta. Alu bage, tetap sigejapken persadan i tengah-tengah perpulungen. Si terakhir kekelengen Tuhan, serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus-pengurus kategorial, rikut ras perpulungen, ersada arih muat si mehuli i bas kegeluhenna. Engkai maka ndai Paulus ngataken bujur ras la ia lupa kerna jemaat Efesus, karena ada yang dia lihat dikerjakan oleh perpulungen e. E maka radu ras maka banci, uga gelah kita saling sinergi, banci ndahiken dahin Tuhan enda alu tetap ngataken bujur man Tuhan. Tetap sijaga persadanta bagi temata, ertoto guna perpulungen nina, ula kita lupa mabaisa i bas paksa enda, sitotoken kerna perpulungen e, sitotoken i bas runggunta, sitotoken moderamen, sitotoken pemerintahenta, alu bage megegeh kita kerina radu ras, semangat kita tetap ndalani kegeluhenta. Terpujilah gelar Tuhan i bas paksa enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan i bas kekelengenndu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Kata Tuhan enggo idengkehken kami, erdahin kami bas kegeluhen kami, gelah kata Tuhan enda banci ipakeken kami bas kegeluhen kami, erbuah i bas kinata kegeluhen kami, ras teridah i bas kerina perbahanen-perbahanen kami, Tuhan. La lit gegeh, la lit kepentaren, la lit ngasup kami i bas ndahiken dahin enda. Tapi tek kami maka keleng ate Tuhan, kuasa Tuhan, ras penandai kami kerna Kam, i bas kuasaNdu si la terbatas i bas kami, tentuna e mabai kami, mereken pengertin, kepentaren, nandangi kami kerina, guna ndalanken si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Bujur o Bapa, endesken kami dage kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto erpengendes ngataken bujur man Tuhan. Amin. Genduari seh kita i bas pertoton syafaatta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas keleng ate Tuhan si tetap igejapken kami bas kegeluhen kami. I bas paksa-paksa si sulit si banci inanami kami bas geluh kami pe, tek kami Dibata la nadingken kami. E maka perkuah ate Tuhanlah si nemani kami. Perkuah ate Tuhanlah si ngajari kami. Alu bage ngasup kami ndahiken dahin kami, ngasup kami nerusken kegeluhen kami i bas keleng ateNdu saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ngataken bujur kami man Tuhan. Inget kami kerina perpulungenNdu i bas paksa enda, khususna i tengah-tengah runggun Tangerang enda. Tuhan, Kam si nampati i bas masa-masa pandemi COVID-19, tentuna mereken dampak, si terjadi nandangi kerina perpulungenndu, baik secara peribadahen, bage pe i tengah-tengah pendahin rikut ras ekonomina. E maka mindo kal kami, Tuhan, segelah Kam si mpetetap ukurna kerina. Bereken Tuhan man bana damai sejahtera, turah kesadaren, turah kepentaren, gegeh si mbaru, semangat nggeluh. Alu bage, tetap ia naksiken kinitekenna i tengah-tengah kegeluhenna. Tetap ibahanna ibadah i bas jabu-jabuna kerina, ras ngasup ia naksiken pengalaman imanna bersama guna banci nuduhkensa nandangi kalak si deban pe. Bapa si ni Surga, toto khusus kami kerna i bas paksa enda kekelengen kami, Bapa Karin Kaban, Bapa Sari Sebayang, Bapa Andi Paula Sembiring, Bapa Starnak Tarigan, Nande Anggraini Sembiring, Biring Jos Ginting, ras Iting Logos Sinuraya. Tuhan, mindo kal kami tan perkuah ate Tuhan, alu bage gelah kekelengen kami enda ngenanami pemulihen i bas keadaan kesehatenna. Tek kami maka i bas Kam kerinana banci jadi. E maka sampatindu kekelengen kami enda i bas keadaan kesehatenna enda. Pulihkenndu keadaan kesehatenna, Tuhan, jamah Kam daging kulana, ambahkenndu man bana kesehaten si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari, istirahat yang cukup, pangan inemen rikut ras tambar si konsumsina, erdahin kami bas si kerina, gelah jadi pasu-pasu nandangi kekelengen kami enda. Bage pe tamakenndu ku bas pusuh ras perukurna sukacita si mbaru, sebab sukacita e banci mereken kesehaten nandangi daging kula kami. Tuhan, desken kami dage kerina kekelengen kami enda ku bas tanNdu. Tan perkuah ate Tuhan si nemani ia i bas perjuangenna, gelah alu bage idatkenna kesehaten si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari. Secara khusus pe Tuhan, ertoto kami kerna persembahen, pengataken bujur kami man Tuhan i bas paksa enda, si enggo iendesken kami man bandu. Aloken Kam pasu-pasundu min, gelah arah persembahen enda pe terpuji termulia gelar Tuhan. Si tading si lit bas kami pe ajari kami makekensa guna kiniulin i tengah-tengah kegeluhen kami, i tengah-tengah situasi si bagenda rupana pe, Tuhan si ngajari kami, gelah mampu ras ngasup kami guna njagai kiniliten si iberekenNdu man kami, ipakeken kami sue ras sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, secara khusus ertoto kami kerna pemerintahen kami, mulai pusat nari seh ku daerah-daerah. Tuhan, ertoto kami segelah Kam si mereken kebijaksanan nandangi ia. Tuhan si mereken kesehaten rikut ras kepentaren ngaturken si mehuli i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Gelah alu bage i bas situasi masa-masa pandemi COVID-19 enda, banci kerinana erdalan alu mehuli teruh perkuah ate Tuhan. Sampati pe masyarakat gelah turah kesadarenna njagai kesehaten, bage pe njagai dirina, la hanya untuk kesenangenna saja, tapi untuk keselamatan kami secara bersama. Ajari kami kerina, Tuhan, gelahna ngasup kami ngikuti protokol pemerintah enda, gelah tuhu-tuhu banci virus corona enda lampas berlalu i bas bangsa ras negara kami enda. Alu meteruk ukur kami mindo penampat man bandu, Tuhan si nampati kami kerina, Tuhan si memelihara kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas pekan doa enda pe, sepanjang sada minggu enda, Tuhan si nampati kami, gelah alu bage banci lakoken kami kerina alu mehuli, alu tutus ate, alu setia nandangi Tuhan, idahiken kami dage dahin enda, terpuji, termulia kami bas kegeluhen kami, sampatindu kami gelah ngasup berdampak, bage pe ngasup jadi berkat, jadi pasu-pasu nandangi jelma si nterem i sekelewet kami. Bujur Bapa i babo si e, alemi Kam kerina salah lepak dosa pelanggaran si lakoken kami, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anakNdu. Sebab reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Berkat dingen bengketilah kegeluhenndu. Ersaksilah kam man doni enda, kerna Dibata ulu pengarapenndu, guna jadi gegehndu, Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinar salibabondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.